Dâri dimma mè' cè' malemma? Apa, Cong? Ya' kèng dâri romana Tad Wesi, ajiyân. Mbok apa, Bun? Jhâ' la tao ghi' ngajhi malolo. Bân polè kakè kalèbun, pas ngajhi Ustad Wesi, wang-wang raghâ. Kalèro, Ung. Apa, Sul? Wang-wang raghâ. Lho, jiyâ tang maksod, Bun. Ghi' pas toron dârâjhât. Iyâ, jiyâ sè bhâghus, Ung. Dhâddhi kalèbun, ghi' sempat ngajhi, ghi' bisa ngator warga. La kala nomer sèttong kakè, Bun. Sè tissa turu bukan, ya. Begitu. Iyâ, makè, Sul. Mon kalèbun jiyâ, bânnè level-la ngajhi ka ustad nè'-kènè'an. Level-la ngajhi ka ma' kaè sè terkenal rowa, malè lo' toron dârâjhât. Anu, Cong. Ngajhi jiyâ, Cong, ka sapa'a bhâi, Cong. Sè penting bânnè aliran sessat, Cong. Bân polè ta' kèra marghâna ngajhi jiyâ, Cong, pas matoron dârâjhât. Ca'na pepatah rowa, Cong. Jangan pernah takut dan malu untuk belajar dan menambah wawasan kepada siapa pun. Sekalipun dia lebih rendah menurut pandangan orang lain, Cong. Tapi kan belum tentu menurut pandangan Gusti Allah, Cong. Iyâ la, Cong. Ko' molèya la malem. Dâmma ca'na bâjârina, Bun. Enjâ' la, Cong. Ko' molèya, Cong. Dâgghi' pakèng tang roko' èpatadâ' bi' kakè, Cong. Dinna' ko' langsung molè bhâi. Mara telepon, sapa ya? Oh, Ustaz Wesi, ada apa ya? Assalamualaikum, Bun. Waalaikumsalam. Èngghi, bâdâ napa, Tad? Dâ' kanto dhimèn, Bun. Kaulâ bâdâ parlona. Oh, èngghi, èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampèyan, Bun, lagi, lagi. Èngghi. Roko'. Oke, oke. Apa? Sampèyan bârâi lajâng? Bhunten, Bun. Bânnya' lajâng, Mas. Kèng hiburan, ya. Oh. Bahasa biasa. Èngghi la, kira-kira. Kebayang. Sampèyan, malè ta' roko'. Èngghi. Terus. Cong, kopi bâdâ napa, Cong? Duh. Aduh, cè' rèpot, Tad. Empon ta' napa. Ta' mungkin bân apa, Bun? Ampon, cokop. Ngèrèng. Èngghi. Mon parèng. Èngghi, èngghi. Wah, mantap kopina, Tad. Sedheng manis, ah. Pas paèng, Tad. Ghi' la kala kadhi odi' nèka, Tad. Lakar kodhu dheng-sedheng. Duh, lakar spesial tuh, Kak Keribun. Èngghi sakalangkong. Èngghi. Bâdâ napa, Ki? Kaulâ cè' rowet, Ma' Bun, ngadhebbhi masyarakat kanto nèka. Èngghi, Ustaz. Napa, Ki? Masalah ajhiyân kèta, Ma' Bun. Molaè ghi' marèna, bânnya' orèng sè lo' senneng dâ' kaulâ, Ma' Bun. Mangkana, kaulâ ngabâdâ'aghi ajhiyân malem neng bulân pasa nèka. Napa èterrossaghina, napa èpambuwângnga? Ampon terrossaghi, Ustad. Tangghung kaulâ. Jhâ' sampè' mondur marghâna kèng èrasanè jhubâ' sanèka. Èngghi sakalangkong, Ma' Boy. Èngghi, Ustad. Pokokna sampèyan parcajâ atè, Ustad. Jadikan hinaan sebagai pemetik semangat agar kita termotivasi untuk membuktikan kepada orang yang menghina sampèyan, Ustad.